Ekj frei mie hia soo vondoag wada daut Väarajcht to haben, hia soo en 2025, sent wie nu aul, un daut wie hia doa noch wada eemol ons de Froag stalen, waut es Woarheit? Wie gonen wieda met dise Gruppen. Vondoag darf ekj hia soo metdeelen un ekj hab uk eene gaunze Rieej von Gott sien Wuat, soo ekj wudd sajen, wan doa irjentwäa es, wäa jlikjt Noten to moaken, dee jlikjt opptoschriewen, Bibelvarschen, dan Bliestoff un Papia nämen, om daut du kaust oppschriewen, om daut du kaust lota daut veleicht wada äwagonen. Un ekj well uk fuaz sajen, daut es een Thema, waut doa veleicht woat nich äwaschedlen, ooda daut saul nich. Wäajen de Bibel deit ons daut sajen, daut doa soo woat eene Tiet komen, wua doa woaren Liera sennen un dee woaren sikj Liera aunschaufen, dee doa bloos woaren no de Uaren schedlen. Un mien Jebäd es emma, daut ekj nich woa eent von dee sennen. Daut daut leewa woat schnieden, daut daut woat veendren. Un daut es daut Ziel. Jesaja, waut am jeschekjt woat, daut finj wie en Jesaja Kapitel 6, doa soo Varsch 9, dan sajcht Gott, hee sajcht: "Go han un saj to dit Volkj, daut see woaren hieren un oba nich vestonen kjennen, un see woaren kjikjen un nich erkjanen." Un mien Jebäd es, daut jie, dee doa soo dit nu tohorchen doonen, daut jie nich woaren dee sennen, dee doa soo hieren un oba nich daut kjennen vestonen. Un daut jie woaren seenen un oba nich daut erkjanen. Un oba ekj weet daut nu aul, ekj sie mie daut nu aul gaunz secha, daut doa soo sent soone, dee haben sikj äa Denkjen aul jesat, un dee woaren nich endren, wäajen dee haben sikj jesat, un daut see krakjt doonen. Dit doonen, dit jlikjen un dit doonen aulemol. Un oba fa dee Jrut haft Jesaja daut dan uk aul jesajcht. Jie sent soone, dee woaren hieren un doch nich doonen, un doa sent soone, waut doa soo woaren kjikjen un oba nich erkjanen. Un soo, un daut es daut trurje Dinkj von aules, daut daut soo waut jäwen deit äwahaupt. Daut Menschen nich horchen opp Gott sien Wuat. Ekj wudd opp irjent wellen Moot toospräakjen, daut wan du die to seenen kjrichst, en Gott sien Wuat tohorchen, dan daut du woascht endren. Un met mie toop well ekj daut. Ekj hab mie aul to seenen jekjräajen bie daut Studieren un bie daut Reed moaken un ekj hab mie Dinja endren. Un ekj sie nu emma wada dankboa fa, wan Gott to mie räden deit äwa dän Wajch. Un soo, soo aus jie seenen hia soo dän Thema, dee nant sikj: Best du aundasch aus de Welt? Ekj wudd opp irjent wellen die daut aun Hoat lajen, daut du die dit wurscht mol väl mol froagen. Waut sie ekj aundasch, wan du veleicht, wua diene Oabeit es, wan emma du deist, daut du die wurscht dise Froag stalen: Waut sie ekj aundasch aus de Welt? Waut doo ekj krakjt hia nu aundasch aus waut de Welt deit? Woo wudd de Welt dit Poat doonen? Woo wudd de Welt, wan wie ons dee Froag mol aunfangen väl mol to stalen, daut moakt eene Endanis en ons Hoat. Ekj well vondoag een jewesse Varsch metdeelen ut Daniel. Un daut sent mie sea wichtje Varschen jewast. Ekj sie doa nu jlikj aul fa 2 Moonat stäakjen jebläwen en Daniel, wan eena daut soo well nanen, wäajens daut ekj emma wada, wan ekj denkj äwa waut, dan kjemt mie wada dis Aufschnett opp. Meist krakjt äwa jiede Situation, äwa waut ekj denkj, kjemt mie dis Aufschnett opp. Un en Daniel Kapitel 3, doa finj wie, daut dis Kjennich Nebukadnezar, dee muak een Aufbilt von Golt. Un dan sajcht hee, daut dee sellen daut aula aunbäden. Un dan oba Daniel siene Frind, dee haben dan dise Auntwuat, dee, na, irjent waut ieescht vekloacht, ekj well nich hia Varsch äwaläsen, oba ekj wudd die toroden, Daniel Kapitel 3, daut du soo mol äwaläsen, daut es fuaz hinja Hesekiel, wan du opp eemol doa no sieekjen deist, jrods ver Sacharja. Un soo kaust du die, du soo leicht han, nä, ver Joel un dan Sacharja un soo wieda. Oba anyways, kaust du daut leicht sieekjen un die daut hia mol noläsen, sea interessaunt. Oba waut wie finjen dan, soo, doa wieren dree Stekj, doa wia Sadrach, Mesach un Abednego. Soo, dit wieren dise dree, waut doa soo sikj eenich wieren, daut see wudden aundasch sennen. Dise hauden sikj daut gaunz väajestalt, daut wie sent aundasch krakjt endoont woo ooda waut. Un see wieren daut gaunz werkjlich, see wieren aundasch. Un wan wie ons daut hia nu läsen doonen, dan sajcht daut, daut de Kjennich haud een Befäl jejäft, wan daut Instrumentenspälisch aula aunfunk loos to gonen, dan wua emma dee dan wieren, daut wia soo, daut de gaunze Staut hieed daut. Un wan emma dit aunjinkj, dan musten dee krakjt aula han kjneeen un dan musten see disen Aufgott aunbäden. Krakjt opp dän Moment. Un dise dree Stekj, oba dee doonen daut nich. Dee schaufen bloos wieda, ooda doonen wieda, waut emma see doonen. Un dan woat an bekloagt. Un an woat uk hastich no dän Kjennich jebrocht. Un dan fruach hee: "Es dit soo, waut jie doonen?" Soo nu, sajcht hee, wan jie nu de Instrumenten hieren, dan sell jie junt fuaz hanschmieten un dan sell jie mien Aufjetta aunbäden. Un dan dise Mana, dee sent fuaz doa un sajen see: "Hey, äwa dise Sach es daut nich needich, daut wie die äwahaupt beauntwuaden", sajcht hee, sajen dise dree Stekj. Un dee sajen: "Wie woaren nich diene Jetta deenen, un daut goldne Bilt woa wie nich aunbäden." Un dee han see rein gaunz kloa: "Dit es nich, waut wie doonen." Un dan sajcht hee, sajen dise Mana, sajen see: "Un wan ons Gott well", dan sajcht hee, "auf ons Gott", ekj woa daut hia läsen en 17. Varsch, sajcht hee: "Auf ons Gott, däm wie deenen, ons ut disen brennenden Fiaowen raden kaun, un hee woat ons ut diene Haunt, o Kjennich, raden, ooda wan nich, daut saust du weeten, o Kjennich, daut wie diene Jetta nich deenen un daut goldne Bilt, daut du oppjerecht hast, nich aunbäden woaren." Un dan sajcht de Kjennich, un dan woat eefach soo doll, daut am sien Aunjesecht vekjlieet, sajcht daut doa wada. Un dan worden dise stoakje Mana jeholt von ut de Soldoten, sajcht daut. De gaunz stoakjste Mana. Un dise Mana woat dan de Oarms un Beenen toopjebungen. Un dän Owen, dän woat säwenmol heeta jestalt aus jeweenlich daut Fia, sajcht daut. Un dan woat dise Mana doa soo nenjeschmäten. Un daut sajcht, dee faulen doa han. Un dan opp eemol hupst de Kjennich opp, dit es en dän 24. Varsch aul, hupst de Kjennich opp un dan fruach hee dee: "Haud wie nich dree Mana nenjeschmäten?" Un dan sajcht hee: "Nu gonen dee doa soo frie rom, oba", sajcht hee, "ekj see doa nu noch een vieeda Maun met dise toop." Un daut wia Jesus, dee jinkj doa nu met dise toop. Oba dise Mana, dee wieren soo jesonnen äwa Aufjettarie un aul dise Dinja, daut dee soogoa, dee sajcht: "Ha, daut lat ons daut noch seenen, de Jetta, aulsoo daut es noch daut de Sän aun eenen Gott, wäajen see aun soo väle Gotts jleewen deeden." Un soo, dan sajcht hee: "Ha, daut lat nu dän." Un oba daut es krakjt Jesus Christus. Bloos doa denkjen wie aul soo vedreit, daut saul nich mol de Woarheit, nä, de Woarheit wia goa en disen Kjennich nich bennen. Hee deend Aufjetta, hee deend Satan, soo to sajen. Oba waut mie hia en dise Jeschicht soo interessaunt es, dise Mana, dee jinjen doa frie rom, sajcht daut. Mank daut Fia, waut doa säwenmol heeta jeworden wia aus jeweenlich Fia. Nu es miene Froag wada aun die: Best du aundasch? Wan du met Jesus toop gonen deist, dan woascht du aundasch sennen. Wan du met Jesus toop gonen deist, dan lot daut Fia säwenmol heeta woaren en dien Läwen. Un daut doawen Vefoljungen sennen, daut doawen, waut emma daut es, wäajen du Jesus kjanen deist. Daut lot sennen, daut see schlajcht räden äwa die. Oba du woascht kjennen frie un mootich doa rom gonen, krakjt dan, woo heet daut Fia es. Best du aundasch? Miene Froag. Ekj hab eemol en disem Thema uk soo jenant, ekj well von twee Sorten Menschen räden. En de ieeschte Sort well ekj räden von, daut sent Menschen, na, doa sent een Deel Sorten Menschen. Een Deel veschiedne hab wie von dee en de Welt. Un oba ekj well von twee räden. Von twee, waut de bekaundste sent. Un veleicht een Deel von ons mank sent. Oba de ieeschte Sort sent dee, dee doa soo sajen, see sent jerat, see jleewen aun de Wadajebuat. Un aules, jo, dee sajen soogoa, see sent wadajebuaren. Oba doa Läwen, met doa Läwen velieren see daut. En Titus Kapitel 1, Varsch 16 sajcht daut, see behaupten Gott to kjanen, oba derch de Woakjen velieren see am. Un sent aufscheislich un onjehuarsom un onvenenftich to jieda goodet Woakj. Daut sent Menschen, dee sajen, jo, wie sent wadajebuaren, wie sent Christen un aules, oba doa Woakjen bewiesen gaunz daut Jäajendeel. Dee sent, un besonda nu en dise Tiet, See doonen krakjt daut metmoaken, waut de Welt deit. Wuarom best du aundasch aus de Welt? Waut best du aundasch aus de Welt? Krakjt nu en dise Tiet, wua doa soo woaren Lichta oppjestalt, toom aun äare Hiesa, see wellen Wienachten fieren. See stalen Lichta opp, Wienachtsbeem voll Lichta met Jeschenkja. Waut deit de Welt? Waut best du aundasch aus de Welt? Ekj durf die soo aundasch to sajen, du woascht nu krakjt weeten. Waut deist du aundasch aus de Welt? Deist du krakjt daut aula metmoaken? Un nanst die uk, du best een Christ. Waut deist du aundasch aus de Welt? Veleicht sajchst du, na jo, jo, wie haben dit, oba wie doonen, wie meenen daut iernst. Weetst du, wie Dietsche besonda, dee waut du soo sajen, dee sent aula wada jebuaren, dee sajen, na, ekj neem mie sea iernst bie de Taufe, jo. Oba weetst du, waut de Bibel sajcht, doano haben wie de Taufe es nich de Radunk. Du kaust doa nuscht doonen, daut du jerat woascht. Daut es een frieet Jeschenkj. Efeesa Kapitel 2, Varsch 9 sajcht, nich ut Woakjen, doamet sikj kjeena riemen kaun. Daut sikj kjeena puchen kaun, sajcht hee. Daut es nich ut Woakjen, daut es ut Jnod, sajcht de 8. Varsch. Du kaust doa soo nuscht doonen. Soo, du woascht et emma jesajcht, nu, ekj neem daut sea iernst. Weetst waut, woo iernst nemst du daut, okay, dan nu to Wienachten? Daut es nich ons Jeburtsdach, daut wie wellen Jesus sien Jeburtsdach fieren. Well wie daut mol doonen, well wie aundasch sennen en dise Tiet, well wie rutdachen aus een Licht. De Bibel sajcht, daut de Jerade, dee sellen soo dachen aus Stierns. Dee sellen to seenen sennen, dee sellen rutdachen, woo sent wie aundasch? Daut es miene Froag aun ons. Kjikj mol, Jeschwista, 1. Petrus Kapitel 2, Varsch 9, waut ons daut sajcht, daut sajcht, oba jie sent een uterwähltet Jeschlajcht, een kjennichlichet Priestatum, een heiljet Volkj, een Volkj toom Eijentum, doamet jie de Harlichkjeiten von däm vekjindjen, dee junt beroopen haft un ut de Diestanis no sien wundaboaret Licht. Soo, dee haft ons doa rutjerat. Nu sajcht hee, nu sell wie, wie sellen een heiljet Volkj sennen. Wan hee haft die ut de Diestanis rutjerat, wan du best wada jebuaren, dan lot daut Licht schienen. Un wan du woascht motten veleicht Dinja endren, sie aundasch. Om daut du kaust zeijen doavon. Waut meent daut Wuat heilich? Dee sajcht, wie sellen een heiljet Volkj sennen. Waut meent daut Wuat heilich? Wan du doa woascht nostudieren, wan du doa woascht noseenen, waut daut meent, daut meent apoat jesat. Du saust apoat jesat sennen von de Welt. Du saust apoat jesat sennen von de weltliche Dinja, von de Sind. Veleicht sajchst du, no, ekj sie jo uk, na jo, daut es, wie haben vondoag uk väle Dietsche, dee wonen en eene Kolonie, daut sent bloos Dietsche, doa kaun kjeen aundra han, soo wie sent apoat jesat. Nu, daut es äwahaupt nich, waut daut meent. Apoat jesat meent, du best apoat jesat, wan de aundra Sind deit, ooda wan de aule Menschen rom die, de weltliche, dee han Lichta rom äa Hus oppjestroomt, dan deist du nich, wiels du best apoat jesat. Wan aule aundre Wienachtsbeem han, dee doonen dän Aufgott deenen, waut, na, ekj saj nu nich, okay, wan du een Wienachtsboom hast, nu deist du onbedinjt Aufgott deenen, oba dit es, waut de Welt aul deit. Un see deenen een Aufgott, un wan du daut selwje deist, waut ha wie fa aundasch aus de Welt? De Welt sajcht, ha, de Christen doonen daut selwje, soo waut hast du dan mau oajch? Dee seenen kjeen Unjascheet en ons. Dee seenen ons krakjt soo bettalich schaufen aus see selfst doonen. Woo sent wie aundasch, Jeschwista? Wie sajen, wie sent wada jebuaren, well wie aundasch sent. Daut saul krakjt soo ruttieekjnen aus Daniel siene Frind. Daut daut to seenen es, dise Menschen sent gaunz un werkjlich aundasch, dise sent nich soo aus wie sent. Doa saul een Unjascheet sennen en ons. Jeschwista, wie sajen, wie sent wada jebuaren, dan saul doa een Tieekjen sennen. Daut saul to seenen sennen. Krakjt dan, wan wie motten Dinja endren. Wan dee woaren romfoaren un kjikjen, dan daut dee seenen, ha, dit Hus haft veleicht nich de Lichta, oba dee haben een grooten Kjriez veleicht. Ooda dit Hus, dit es bloos eefach aundasch, ooda Halloween-Tiet. Woo sent wie dan aundasch? Veleicht aule aundre haben aule Kjarps ver däa. Ha wie dan een Kjriez oppjestalt un doa soo een grootet Welcome Sign. Ha, waut doo wie aundasch? Daut, weetst du, du kaust goanich Christ sennen un von buten krakjt soo loten aus de Welt. Daut schauft goanich. Wan du ennalich en die es waut je passieet, dan woascht du aundasch sennen. Apoat jesat woascht du sennen. Daut woat to seenen sennen, dise Persoon es aundasch. Wan ekj woa no dien Business komen, wan ekj woa wua hankomen, wua du schaufen deist, Daut woat doa soo aundasch sennen. Ekj weet, wie wieren een Dach bie eene Lia. Un ekj jinkj bie dise Lia enne Bodstow un doa soo licht eene Bibel. Ekj jinkj bie de Stow nenn, wua wie kunnen schlopen. Un doa licht eene Bibel. Ekj jinkj bie de Kjäakj, doa licht eene Bibel. Un daut wia to seenen, dee lausen doa bennen. Aulawäajen lijen Bibeln rom. Daut wia to seenen, dise Lied hauden daut aundasch. Ekj sie uk bie Städen jewast, wua ekj nich eene Bibel finjen kunn. Doa wia veleicht daut Jesankbuak ooda soone Dinja, oba daut wia to seenen, see jinjen doa hinjaraun, waut de Welt auntobeeden haud. Wua sent wie aundasch? Ekj well ons opp iernst Moot moaken. Jakobus Kapitel 4, Varsch 4 sajcht: "Jie ehebräakjerischet Jeschlajcht, weet jie nich, daut de Frintschoft met de Welt Fientschoft jäajen Gott es? Aulsoo, wan nu irjent een Frint de Welt sennen well, stalt sikj aus Gott sien Fient doa." Wan wie daut selwje metmoaken, waut de Welt deit. Wan wie nu krakjt soo Merry Christmas aulawäajen, daut deit de Welt aul. Du best irjentwua un dee jäwen Lita Pistos wajch un dee sajen Merry Christmas un jäwen die Lita Pisto. Wan wie nu krakjt daut selwje doonen, oba wie sajen uk Merry Christmas to dän Näakjsten un jäwen dän veleicht sest waut, oba wie brucken krakjt daut selwje, waut de Welt deit, wua sent wie aundasch, Jeschwista? Ekj well junt eemol een, wie haben daut aundasch. Wäajen wie jleewen aun de Bibel un wie jleewen, wie motten aundasch sennen. Un dan wieren wie mol eemol, wie wie to Jesus sien Jeburtsdachtiet, wie wie wajchjefoaren. Un dan sent wie en een Restaurant äten un dan kjemt eene eldre Taunte un dee sajcht: "Oh, Merry Christmas", sajcht dee, un dan fruach dee onsen elsten Sän, fruach dee: "Waut haft de Nikolaus die jebrocht?" Un dan sajcht dee: "Wie doonen nich Wienachten fieren, wie doonen Jesus sien Jeburtsdach fieren." Daut wia een bät soo, aus wan hee een kolen Ama Wota äwakjrieech. Een kjliena, nata Jung, dee wia dan jlikj 7 Joa, un dee sajcht dit to dise eldre Taunte. Un sajcht hee: "Wie doonen nich", un dee fruach am: "Waut hast du fa Jeschenkja jekjräajen?" Un sajcht hee: "Wie doonen nich Jeschenkja jäwen, wäajen wie doonen Jesus sien Jeburtsdach fieren." Dee wia äwarauscht. Dee hieed doa soo, daut waut. Dee hieed daut, wie wieren aundasch. Un dan vefieed hee sikj. Weetst waut, daut es nich schlajcht, aundasch to sennen. Weetst waut, daut soo schlajcht kaun sennen, wan du krakjt soo best aus aule aundre. Wan daut doa uttieekjnen deit, wan du nich Vefoljunk lieden deist wäajen dien Gloowen, dan mott eena sikj froagen: Sent wie dan äwahaupt bekjieet? Ekj well nu noch to de tweede Sort Menschen räden. De tweede Sort Menschen sent dise. See doonen nich bloos met de Woakjen daut veleajnen, daut see Gott kjanen. Dee doonen daut met äa Mul noch veleajnen. Dee sajen: "Wie kjennen daut nich weeten, daut wie daut eewje Läwen haben." Kjan jie uk soone Dinja? Ooda best du opp eemol noch von dee? Soone sent aulsoo von dee. Dee sajen: "Jo, mien, wie jleewen uk aun Jesus Christus", sajen dee. Oba dee sajen: "Wie kjennen daut nich weeten, daut wie daut eewje Läwen haben." Weetst du, waut dee doonen? Dee doonen met äare Woakjen daut ieescht veleajnen. Dee komen toop, haben groote Fasten, doa woat jepludat, doa woat jedrunken, doa woat aulahaunt Dinja, doa de Kjinja loten dee wajchfoaren, un dee kjeepen sikj Drinkj, doa woat Jelt metjejäft. Un dee sajen, daut see sent de Christen, dee sent de Utjewälde. Un aul dee, waut doa soo dan no aundre Kjoakjen foaren, un dit sent aules de Faulsche, daut sent de Äwajeschotene, daut es, waut dee dan sajen. Kaust du vestonen, von wäm ekj vetal? Kjikj mol, waut de Bibel sajcht to die. 1. Johanes Kapitel 4, Varsch 13, sajcht dee daut gaunz kloa. Dee sajcht: "Dit hab ekj junt jeschräwen, doamet jie weeten, daut jie eewjet Läwen haben, dee jie jleewen aun dän Nomen von Sän Gottes." Kjikj mol, wan wie sajen, wie kjennen daut nich weeten, ooda wan wie sajen, no, daut kjenn wie nich weeten, daut wie daut eewje Läwen haben. Weetst du, waut wie met daut sajen? Met daut saj wie, wie jleewen nich aun Jesus Christus. Wäajen daut sajcht hee, dit schriew ekj junt, dee jie jleewen. Dit sajcht hee, dit hab ekj junt jeschräwen, doamet jie weeten, daut jie daut eewje Läwen haben, dee jie jleewen aun dän Nomen von Sän Gottes. Soo, dee sajcht nich to dee, waut doa nich jleewen, bloos dee, dee doa jleewen aun dän Nomen Gottes, dee kjennen daut weeten. Soo, daut stemt, du kaust daut nich weeten, daut du daut eewje Läwen hast, wäajen du jleefst nich aun Jesus Christus. Soo, du sajchst daut aul, daut du sajchst daut, daut du jleefst nich aun Jesus Christus. Bloos met sajen, daut wie kjennen daut nich weeten, doamet deist du daut aul sajen. Weetst, waut du noch deist? Met dit deist du Jesus veleajnen. Matäus Kapitel 10, Varsch 32 sajcht hee: "Aulsoo, jieda, dee mie ver Menschen bekjanen woat, däm woa uk ekj ver mien Voda bekjanen, dee em Himmel es. Oba wäa mie ver Menschen veschmitt woat, däm woa uk ekj veschmieten ver mien Voda, dee em Himmel es. Matäus 10, 32 derch 33. Soo hia sajcht hee daut gaunz kloa, wan wie nich woaren am bekjanen ver Menschen, dan sajcht hee daut, woat Jesus ons uk nich bekjanen ver dän Voda. Weetst waut, ekj well han, dee saul mie een Dach ver dän Voda bekjanen. Doawäajen krakjt well ekj, daut de Menschen sajen, ekj sie jerat derch Jesus siene Jnod, waut hee jedonen haft aum Kjriez fa mie. Best du daut uk? Ekj sie wada jebuaren, ekj sie mie 100 Prozent secha, daut ekj kom nom Himmel, wan ekj krakjt nu von doa stoaw, ooda bie een Aunbieten hia räden. Dan weet ekj, dan kom ekj nom Himmel, wäajen waut? Wäajen daut, waut Jesus haft jedonen, nich wäajen ekj een gooda Mensch sie. No, ekj sie daut äwahaupt nich wieet. Ekj wia een veloarna Sinda. Ekj wia. Oba weetst waut? Een Dach, dan bekjieed ekj mie. Een Dach, dan jeef ekj mien Läwen no Christus. Hee jereep mie. Best du daut uk? Best du aul aundasch? Nu well ekj die froagen, west du dit Joa, west du dien Hoat uk to Jesus jäwen? Jesus steit un klopt aun dien Hoat. Un hee sajcht, jieda, dee daut woat opmoaken, bie däm woa ekj nenkomen un met am toop äten. Ooda west du dien Jeburtsdach doa wada fieren? Waut es daut, waut du west doonen? Wan du west Jeschenkja jäwen, weetst waut, dan fieescht du dien Jeburtsdach. Oba wan du ieescht woascht sajen, weetst waut, ekj woa dit Joa, woa ekj mol Jesus sien Jeburtsdach fieren. Weetst waut wie daut doonen? Weetst waut wie jleewen daut scheen es? Wie doonen soogoa bloos om onse Kjinja daut kloastalen. Wie doonen nich Jeschenkja jäwen. Wie jäwen Jeschenkja, wan daut onse Kjinja äa Jeburtsdach es. Oba disen Dach, dan doo wie nich Jeschenkja jäwen. Dan doo wie eefach bloos, wie kjeepen een Cake un wie loten soogoa nopp schriewen, Happy Birthday, Jesus. Un dan hab wie doa soo eene Tiet toop un läsen daut nu, woo daut es jekomen, daut Jesus es en dise Welt jekomen. Un dan vetalen wie von, woo Jesus haft sien Läwen gaunz derchjemoakt hia opp Ieed, waut hee aules haft jedonen. Daut jeit ons sea scheen. Wie haben doa soo eene Städ opp, wua wie onse Kjinja daut eefach wellen dietlich moaken, kjikj mol, Jesus es medden mank ons, wiels hee sajcht daut en Matäus 28, sajcht hee, un ekj woa met junt toop sennen gaunz bat aum Enj von dise Welt. Wäm, dee woat doa wada jebuaren sennen, met dee toop es Jesus eefach. Du sajchst soogoa, dee es en ons Hoat bennen. Weetst waut? Ons Hoat es ons Vestaunt. Soo wan wie wada jebuaren sennen, dan es Jesus en ons. Un wie woaren däachlich aun dän denkjen. Wie fieren daut aundasch aus dise Welt deit. Wie sent aundasch. De Menschen wundren sikj, soogoa soone waut de Christen sent, dee hausen ons, dee jleichen nich mol met ons toop, wäajen wie aundasch sent. Oba weetst du waut, doa frei ekj mie uk too. Doa frei ekj mie too, daut wie doa aundasch sent. Un dan saj ekj daut jieda Dach dolla un dolla, wan ekj Bibel läsen doo, daut mien Läwen stemt met waut et to sajen deit. Oba wan ekj ieescht aul een Frint hab, un dee aula moodich sent met mie, dan fang ekj mie aun de Froag to stalen. Kjikj mol, dit waut hia sajcht, daut wie woaren Vefoljunk haben. Waut es oajch? Ano, eenje dee sajen, na, wie läwen hia en soone feine Städ, daut es wuawäajen. Daut es dit hia soo, jo, frädlich doawäajen. No, daut es wäajen wie nuscht doonen, wäajen wie nich aundasch sent, wäajen wie krakjt daut metmoaken waut de Welt deit. Daut es wuawäajen wie nich Vefoljunk haben. Daut es de Uasoak. West du dit Joa mol werkjlich aundasch sennen? Hia es een Bibelvarsch, waut ekj die well metjäwen. Un ekj weet daut, daut schnitt aun een Deel, wäajen de Mearheit von onse dietsche Menschen moaken dit Wienachtfast gaunz met, krakjt soo aus de Welt deit. Dee waut doa soo aun dän Nikolaus siene Lia noch emma jleewen, waut doa noch emma aun daut fausthoolen deeden. Dit wia de Nikolaus, dee deed mol opp eemol wia een rikja Maun un hee funk aun met Jeschenkja to jäwen aun disen Dach. Hee wull mol, jo, hee wull uk aundasch sennen, oba jleewd nich aun Gott. Hee funk aun Jeschenkja to jäwen to oame Kjinja. Von doa aun Menschen aunjefongen Jeschenkja to jäwen. Un noch emma gonen dee dee faulsche Lia hinjaraun. Ekj saj nich jäajen Jeschenkja jäwen, daut es gaunz goot. Oba well wie dee jäwen, veleicht aun Thanksgiving, dan sent wie dankboa fa waut de Oabeida jedonen haben fa ons. Dan sent wie dankboa fa onse Kjinja, daut, fa woo wie haben toop jeoabeit, well wie Jeschenkja jäwen aun Thanksgiving, wäajen dan sent wie dankboa. Un oba dan noch wada troff, daut wie Jesus daut mieeschte Dank sullen jäwen. Oba nu, woa wie Jesus sien Jeburtsdach fieren. Weetst, woo wie daut werkjlich kjennen en Lukas 6, 32, 35, ekj woa daut gaunz enj läsen, daut sajcht hia: Un wan jie leef han, dee junt leewen, waut fa Dank ha jie doafäa? Dan uk de Sinda leewen, dee an leef han. Un wan jie dän Goots doonen, dee junt Goots doonen, waut fa Dank ha jie doafäa? Soo aus wan däm Jeschenkj jefst, dee die Jeschenkj jeft. Waut fa Dank hast du doafäa, wan wie daut mol wudden opp de plautdietsche Sproak sajen? Wan diene Kjinja die Jeschenkja jäwen un du uk dee Jeschenkja jefst, waut fa Dank hast du doafäa? Daut sajcht hia, dan uk de Sinda doonen daut nämlich. Un wan jie dän lienen, von dän jie räakjnen trigj to kjrieen, waut fa Dank ha jie doafäa? Dit woat emma wada un emma wada. Un dan sajcht hee, dan uk de Sinda lienen dee Sinda, om daut see daut krakjt soo väl wada kjrieen. Doch leeft junen Fient un doot Goodet un lieet, daut es ieescht waut utlieen, onen opp irjent waut to hopen. Un jun Loon woat groot sennen, un jie woaren däm Aulaheichsten siene Säns sennen, dan hee es goot meent jäajen de Ondankboare un Beese, sajcht daut Lukas 6, 32 derch 35. Wada deit daut ons Moot toospräakjen, aundasch to sennen. De Sinda sajcht daut, dee doonen dee waut jäwen, dee von däm waut dee uk woaren waut kjrieen. Best du noch een Sinda? Wan du daut best, well, dan bloos moodich, foaren wajch met daut. Oba wan du daut aul nich best, dan sust du aundasch sennen. Daut es mien Kjrien doonen, wäa du best. Dan sell wie aundasch sennen, wan wie sajen, wie sent Kjinja Gottes, dan sell wie aundasch sennen. Wan wie dan wellen nu woarhauftich mol aundasch sennen, dan sell wie veleicht, wan wie haben nu aul de Jeschenkja aul aula reed jekoft fa onse Kjinja to jäwen, dan woa wie goa onse Kjinja dee jäwen, wäajen dee woaren ons daut aul trigjjäwen. Woa wie dan gonen, daut some wua wie jäwen, wäa dan werkjlich oam es, wäm daut werkjlich veleicht fält, dee han äwahaupt veleicht doa de Kjinja han nuscht toom spälen. Dan woa wie daut fa an jäwen, dan woa wie aundasch sennen. Veleicht haben wie ons een Set Tools jekoft fa onse Elren un wellen dee daut veleicht jäwen. Well wie daut dan goa dee jäwen, wäajen von dee woa wie daut trigjkjrieen? Well wie daut gonen wäm jäwen, wäm werkjlich een Set Tools fält? Veleicht hast du some wäm waut dol jebrent. Veleicht, wan du nich Städen weetst, dan froag mie, ekj kaun die aulawäajen Städen jäwen, wua doa jenuach Oame sent. En de States, en Kanada, aulawäajen sent Städen, wua daut oam jeit. Wie motten bloos ons de Städen sieekjen, wäa doa sieekjt, dee woat finjen, sajcht de Bibel. Well wie mol aundasch sennen. Wie kjennen von doa aun dolla aus fa emma mott wie seenen, aundasch to sennen aus dise Welt es. De Welt deit dit. Dee jäwen sikj aula om sikj Jeschenkja en Jesus sien Jeburtsdach. Kjeen Senn, dit moakt mol kjeen Senn. Denkj mol aun, daut es dien Jeburtsdach, nu komen dee aula un dee jäwen sikj aula Jeschenkja, oba dee han nich mol een Kjieekj jemoakt, wua dien Nomen bowen es. Dit es waut doa däachlich passieet. Dit es waut doa dise Tiet passieet, well wie mol aundasch sennen. Wan du von dise Persoon best un du sajchst veleicht, ekj well dit Joa aundasch sennen. Du best veleicht noch nich wadajebuaren. Dan moak dise Entscheidunk, ekj well dit Joa aundasch sennen, ekj well mien Hoat jäwen to Jesus. Daut es waut, du hast kjeene jratre Freid aus krakjt daut. Jeff dien Hoat to Jesus un hee woat die een nieet Hoat jäwen un du woascht aundasch sennen. Die woat diene Freid nich sennen aun de Jeschenkja, diene Freid woat sennen aun dän Jeburtsdach, waut wie fa Jesus fieren doonen. Veleicht sajen eenje, na jo, wie kjennen uk weeten, wan, na, daut blift sikj uk krakjt jlikj. Wan wie disen Dach fieren doonen, doafäa, Jesus woat daut aunnämen, wäajen hee weet daut, wie doonen daut ut Leew. Un daut wie räakjnen am soo väl, un doawäajen fia wie disen Dach. Wie nämen auf un wie moaken daut special disen Dach, toom am sien Jeburtsdach fieren. Wie doonen nich ons om sikj waut jäwen, wäajen daut passieet soo väl. Un dan haft eena een Jeschenkj wajchjejäft, dee haft veleicht fein jespent. De aundra jeft dän aundren trigj un dee haft knaup jespent, daut es veleicht een bät jietsja. Un dan sajcht, denkjt dee soo, Maun, dit es waut ekj trigj kjrie, wan ekj jleew, haud mien Jeschenkj selfst kunt hoolen. Passieet dit? Jo, daut deit. Well wie mol aundasch sennen, dan woat daut nich passieren. Well wie, aus waut to sajen, wie sent wadajebuaren, well wie daut aundasch doonen, dan woaren dee, dee doa soo noch nich wadajebuaren sent, dee waut doa soo met äare Woakjen uk em Mul Jesus veleajnen, dan woaren dee sajen, daut waut dise Christen doonen, daut well wie uk doonen, dan woaren dee nich sajen, no, soone Äwajeschotne, dee gonen haulf noaktich un aul dise Dinja. Well wie aundasch sennen. Dan woaren dee sajen, ekj well uk soon Christ sennen aus daut es. Ekj well uk soo oppstonen un ekj well uk soo fa de Woarheit stonen aus dee deit. Daut es wua een Unjascheet moaken deit. Noch een, fa dit waut ekj haud jesajcht, diene Jeschenkja, veleicht waut du aul hast jekoft, to aundre jäwen. Kjikj mol, Lukas 14,26 sajcht: Wan wäa no mie kjemt un hausst nich sien Voda un siene Mutta un siene Fru un siene Kjinja un siene Breeda un Sestren, buta däm uk noch sien Läwen, soo kaun hee nich mien Jinja sennen. Wan wie nich reed sent, daut aula opptojäwen, om fa Jesus to deenen, dan sajcht hee, dan kjenn wie nich mol sien Jinja sennen. Weetst waut, wan ekj, somewhat well ekj soo jieren, bloos eefach, bloos veleicht mien Sän, miene Fru, miene Mame jäwen. Un nu aun Jesus sien Jeburtsdach. Ekj well leewa dee daut jäwen, aus daut gaunz aundasch to sennen un to Jesus daut opfren, dan sajcht hee, dan kaun ekj nich mol sien Jinja sennen. Wan ekj nich reed sie, wäajen wie doonen dit soo flach, wiels wie dit hia soo emma nämen. Na, daut es veleicht bloos ons physische Läwen, daut saul ons gaunz heil, no, daut krakjt met Jeschenkja, krakjt soo. Wan wie nich reed sent, veleicht krakjt daut, waut wie aul jekoft haben, veleicht fa onse Kjinja, wan wie nich reed sent, daut opptojäwen, wäajen Jesus haft ons daut aum Hoat jelajcht, veleicht jana es soo knaup, dän fält daut un dän daut to jäwen, dan sent wie daut bloos goot. Dan sent wie nich reed om aundasch sennen. Wiels wie ons Hoat hanjäwen fa am. Jesaja 64, 5, ekj well met disen Wajch daut toomoaken. Un doa een poa Jedanken to jäwen. Oba dee sajcht doa soo, daut onse Woakjen, wäajen nu hab ekj soo väl von aundre Woakjen jerät, well wie mol aundasch sennen, daut sent Woakjen, nä? Oba dan well ekj noch wada sajen, du kaust nich, wan du nu gaunz aundasch wurscht dise Dinja, aula wurscht aul dän Wajch aundasch doonen, wan dien Hoat nich wurscht to Jesus jäwen, dan es noch wada aules vejäfs. Hia en Jesaja Kapitel 64, Varsch 5, sajcht hee daut sent, un wie sent aula toop aus een onrein, sent onrein jeworden, un aula onse Jerajchtichkjeit es aus een jrieset Kjleet. Un onse Missdoden rieten ons wajch aus de Wint. Wan wie nich wada jebuaren sent, krakjt dan, woo väl goode Woakjen wie doonen, daut es aules vejäfs, daut es een jriesa Kjarpa fa Gott, daut es dän äakjlich, daut well hee nich. Werkjlich een Toppduak, ekj well mol emma sajen, wan daut aul fa twee, dree Wäakj daut woat jebrukt un daut es nich utjewoschen, wan dan de Desch ver die woat aufjewoschen, woo rikjt sikj die daut? Daut es soo äakjlich, jo, dan dien Kuffel es utjewoschen un du noch Koffe es nenjegonen. Oba du kaust daut aul met äwaducken, kaust du daut aul rikjen, woo daut stinkjt, wäajen daut Toppduak wia soo schwiensch. Daut es soo jäajenaun, dit es waut Gott sajcht, dän es noch väl mea, noch väl äakjlicha. Soo jäajenaun sent dän diene goode Woakjen, wan du nich wada jebuaren best. Wan du veleicht deist hundade dusende Dolla jäwen to Kjoakjen, to wua emma, daut jeft soone Menschen. Dee jleewen sikj daut to vedeenen to kjennen met sea väl donating. Dee haben doa soo Toopkomens un haben doa Utroops un dee beeden doa bat Klompes Jelt un bewiesen sikj, see sent soo goode Christen. Dee jleewen, daut daut woat veleicht toorieekjen, weetst waut? Daut es aula vejäfs. Soo äakjlich aus die daut es, wan dien Kuffel es met een schwienschet Toppduak utjewoschen, waut soo aul een bät soo sea äakjlich rikjt. Soo jäajenaun sent Gott diene Woakjen, diene goode Woakjen. Jo, diene goode Woakjen sent am soo äakjlich, sajcht daut hia. Wan du nich wada jebuaren best. Oba wan wie wada jebuaren sent, dan sell wie aundasch sennen. Dan sellen doa goode Woakjen sennen. Dan sell wie daut uk bewiesen, daut wie werkjlich aundasch sent un daut wie Kjinja Gottes sent. Soo nu, es Gott, sent dän diene Woakjen äakjlich? Ooda woat daut een scheenet Jeroch sennen fa dän? Nu froag die daut. Wan dän daut noch äakjlich es, dan well ekj die aunroopen un die uk gaunz opp iernst prachren. Lot die veseenen met Gott. Daut sajcht ons en 2. Korinta Kapitel 5. Dise Varsch 20 sajcht daut, daut wie sent jeschekjt om aundre prachren, daut dee sellen sikj met Gott veseenen loten. Wan du noch nich wada jebuaren best, dan pracha ekj die. Lot die met Gott veseenen. Du motst die secha sennen äwa diene Radunk. Reema 8:16 sajcht daut gaunz kloa. Noch Gott sien Jeist jeft onsen Jeist daut, daut wie Kjinja Gottes sent. Wan dän sien Jeist onsen Jeist daut jeft, daut wie Kjinja Gottes sent, dan weet wie daut gaunz kloa, daut wie jerat sent. Wan du daut noch nich weetst, dan roop wäm aun. Een von de Admins, ooda roop mie aun. Ooda miene Phonenumma, waut du soo waut aunjejäft. Roop mie aun. Un ekj woa die bloos daut erkjlären, waut de Bibel sajcht, woo du kaust jerat woaren. Wiels Jesus es de eensje, wäa die kaun de Radunk jäwen. Aules, waut wie doa aun ons hangonen, hankjneeen un Gott om Vejäwunk froagen, om onse Sinden froagen, daut hee woat en ons Hoat nenkomen. Un daut hee woat ons dän Heiljen Jeist jäwen. Un dan veendat hee dien Hoat un du woascht een aundra sennen. Du woascht no däm, woascht du jlikjen to läsen, du woascht jlikjen aundasch to sennen. Wan et woarhauftich passieet es. Ekj well noch bäden. Heilja un jerajchta Gott, ekj pracha die, daut du woascht Hoat trakjen, aundasch to sennen. Un soone, waut du see noch bloos met goode Woakjen wellen de Radunk, woascht du dee trakjen, dee onmaklich moaken, daut dee nich mol mea schlopen kjennen, daut see woaren sikj hanjäwen to die. Un soone, waut du see oba aul sajen, dee sent wada jebuaren un oba äare Woakjen sent nich aundasch. Muchst du dee trakjen, daut dee woaren sajen: Ekj sie soogoa reed, noch ver Wienachten, veleicht noch ver dien Jeburtsdach noch gonen de Lichta trigj von Hus rauf, bloos om aundasch to sennen un veleicht een Kjriez oppstalen un enne Städ doa een grooten Fiest to haben, dan no Hospitola foaren un doa to bäden fa Kranke. Halp ons. Wie prachen die, daut wie woaren aundasch sennen, daut doa woaren mea toom Gloowen komen. Daut wie nich soo sent, soo aus daut doa en Jesaja sajcht, dise Kapitel 6, Varsch 10, daut dise, dee hieeden un oba hauden kjeen Vestentnis doaräwa. Halp ons aundasch to sennen. Halp, daut jieda eena, dee dit hieet, daut dee kaun aunjerieet woaren, om aundasch to sennen, om sien Läwen gaunz heilich hanjäwen fa die. En Jesus sienen Nomen. Amen.